Kemudian syarat yang kedua daripada syarat kita boleh mengkasar, nang asalnya empat lalu dijadikan dua, sembahyang zuhur, sembahyang asar, lawan sembahyang isya. Semalam syarat nang pertama, hendaklah dikerjakan sembahyang fardu itu di dalam waktunya. Maka jika tiada di dalam waktunya, maka jadi qadaan. Jadi kalau kita hendak mengkasar jua misalnya zuhur, di zuhur jua, cuma jumlahnya nang asalnya empat jadi dua. Yang kedua pulang, yang kedua kita bicarakan. Syarat yang kedua, berniat akan kasar itu di dalam takbiratul ihram. Jadi berniatnya tuh kita waktu nang beusalli itu pang jua. Aku sembahyang, anu apa, usalli fardha zuhri rak'ataini kasran misalnya, lillahi ta'ala. Aku sembahyang zuhur dua rakaat mengkasar karena Allah Ta'ala. Nah, jadi lalu sembahyang nang asalnya empat jadi dua waktu kita bertakbir tadi. Maka jika ia berniat akan tamam, tamam itu kita kada jadi kasar, sempurna empat rakaat, niscaya wajib ia tamam. Kita musafir misalnya, lalu kita hendak sembahyang sempurna, bolehlah, bagus saja jua. Bagus saja jua, cuma jaka istilah orang tuh lah kan sudah ditawari Tuhan sudah. Kalau ikam musafir, boleh jar Tuhan dua. Kada gin Tuhan ai. Aku empat aja gin jar. Rasa kada supan kita tawaran Tuhan ini. Pahalanya apa? Ganal aja, sebagian orang menyebutkan ganal kasar. Kenapa ya? Karena ini Allah Ta'ala menawari sudah. Binian misalnya tuh lah inya haid, ya kalo, bolehlah kada puasa lah? Boleh. Mana afdalnya inya minum ubat misalnya, beubat nih supaya kada haid nih, tapi kawa puasa. Maka kebanyakan ulama tasawuf menyebutkan bahwasanya bagus kada puasa. Karena itu jatahnya sudah. Ini kisah handak sembahyang, ya Allah, kada. Nah, kecuali kayak haji jar urang. Nah, kalau haji itu kan ya, kada kawa kita tiap tahun menggawi. Itu beubat afdal daripada kita maulang haji kita pulang. Nah, jadi maka jika ia berniat akan tamam, niscaya wajib ia tamam, sempurna. Dan jika syak ia, syak itu kita ragu-ragu. Jika syak ia, adakah ia berniat kasar atau berniat tamam? Pas sudah sembahyang nih, aku tadi mengkasar kah? Usalli tadi nih, atau sempurna kah? Nah, niscaya wajib ditamamkan akan sembahyangnya itu. Jadi wajib inya sempurna. Zuhur tetap empat, asar tetap empat, isya tetap empat. Amunnya ragu-ragu, ya kalo, kan orang musafir aja tuh pas sekali orang sembahyang, misalnya kita sembahyang di bundaran nang di masigitnya lain di bundarannya, di Rantau tuh, Masjid Al-Falah itu. Orang Allahu Akbar, jar anu nih, jar imam, itu langsung empat, Allahu Akbar. Lalu kada nyambat nang kasarnya tuh kadada. Wajib kita umpat sampurnakan imam. Nah, tapi kalau kita mangkasar, imamnya tamam. Kita kada boleh tangah jalan keluar. Misalnya imamnya nih anu, orang kada kemana-mana, ya kalo. Ustaz Ohan ini kan rancak musafir ya lah, ke Batulicin, sidin ke Danau, kemana-mana kan misalnya. Nah, bila kita mau umpati, mun handak mangkasar, tuntungakan urang aja dulu. Tuntungakan dulu. Jangan nang urang bisa berokok tuh berokokan dulu. Apa jar anu jar, angkar sembayangan tuh ya, urang sembayangan sidin ya. Urang musafir ya, kalau urang musafir ini ada keringanan nya. Nya handak umpat sembahyang di situ, kada bolehnya, harus sempurna. Ada urang nang sempurna ini kan inya kada kemana-mana ya. Nah, jadi kalau kita kada berniat apa-apa, melihat urang nang anu sembayangan, langsung umpat, maka kita umpat sembahyang nang sempurna di sini. Jadi kadang-kadang kita musafir tuh lah, anu urang sembayangan, kita boleh aja santai dahulu, kan kita keringanan ini. Jangan sampai nang urang nang melihat urang dudukan di masjid, nanti jar singgah wara di masjid sembahyang kada jar. Inya musafirnya. Musafir, lain musafir ke Gunung Manggis, lain itu. Musafir jua surang ya. Martapura aja misalnya. Nah, jadi bila kita handak sambahyang mangkasar nih, tu buhan mana tu jar? Tu buhan urang ziarah aja. Tu urang nang handak ka Kandangan jua aja. Takun dulu, napa nih, dua kah ampat kah? Dua aja. Nah, kita umpati di situ. Umpati jua. Bes sudah. Jadi berniatnya di waktu takbiratul ihram. Syarat yang ketiga bahwa Amat tu pinanya umpat jua tu. Bahwa jangan ia mengikut dengan orang yang sembahyang tamam, ya kan? Sama ada imam itu mukim atau musafir. Maka jika mengikut akan orang yang demikian itu, niscaya wajib mentamamkan sembahyangnya itu. Jangan kita umpat urang nang sampurna amun kita handak mangkasar. Kita kada boleh singgah tangah jalan, ya Allah. Lain halnya jar ulama, urangnya imamnya mangkasar, kita tamam, boleh kita umpat. Kena urang sanya dua rakatannya, kita kan sempurna sembahyang nih. Hah, tairingi urang ka ziarahan sakalinya duaannya. Urang tahiyat akhir, kita tahiyat awal. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Berdiri kita, masbuk hitungannya. Nah, itu boleh. Tapi kalau orang nang sempurna empat rakaat, kita dua, itu kada boleh. Kada sah hukumnya. Tangah jalan urang masih Allahumma shalli sayyidina Muhammad. Allah, ada kita assalamualaikum warahmatullah, ya. Assalamualaikum. Anu betinggal di Gambut, kada sampai kapal anam lagi. Nah, jadi apa ngarannya, perlu jua nih tahu nih nang ketuju bejalanan nih. Nang ketuju musafir maksudnya. Nah, musafir. Kemana kamu musafir tuh hukumnya macam-macam. Ada musafir wajib, ada nang sunat, yang lah silaturahim, pengantinannya di Tanjung ya. Ya, Ustaz Ohan, keluarga aja. Nah, berangkat situ ya lah. Zuhur asar tuh nya bolehnya. Anu mangkasar boleh, manjamak boleh. Malam aja semalaman ya boleh jua. Isanya dua rakaatannya. Nah, boleh itu. Asal niatnya jangan lebih pada 4 hari. Kalau kita musafir lebih pada 4 hari, sementara di jalan aja boleh mangkasar. Bila sudah sampai ke Barabai, maka sempurna umpat urang jua ke masigit jua. Umpat urang jua kalau kenapa? Ulun niatnya seminggu mang bulik ke kampung aja. Kada boleh lagi kita anu dua, dua, dua. Kecuali kita itu kurang pada 3 hari, kurang pada 4 hari, 3 hari misalnya. Itu kita boleh, kita misalnya ada orang yang lo bilang ka wadah Ustadz Yayan ya Allah. Banyak ustadz wahini sudah kita. Ustadz Yayan pulang ya lah, nah, mulai Balikpapan keluarga bini sidin. Jadi berapa hari aja, 2 hari aja sementara aja, antar selajur ke bandara aja. Jadi sini kita sembahyang sempurna di rumah, sembahyang isya dua rakaat aja, sembahyang zuhur dua rakaat aja, sampai 2 hari tadi sembahyang dua-dua aja. Boleh nang kayak itu, boleh. Tapi kalau niatnya lebih pada 4 hari, nah, berapa hari seminggu aja. Nah, itu bila sampai anu sudah kada lagi di perjalanan, maka wajib inya sembahyang zuhur tu ampat, sembahyang asar ampat jua. Kada boleh lagi sudah mangkasar tu sudah, karena inya niatnya berdiam di situ lebih pada jatah musafir gitu. Lain nang kaya nang perjalanan kaya Syekh Nuruddin tu lah. Banjar 2 hari sidin. 2 hari menjamak tarus sidin. Kena ka Amuntai pulang 2 hari pulang. Menjamak mangkasar tarus sidin situ. Kena pulang sidin ke Tanjung misalnya, mana ka Buntok situ, musafir pulang. 2 hari situ. Kada suah sembahyang empat rakaat. Zuhurnya kada suah ampat, asarnya kada suah ampat. Nah, itu istimewanya. Karena inya setumat-setumat aja, kada lawas. Kada lawas. Nah, amun nang kaya Ustaz Azhar misalnya bulik ke Pangkalan Bun berapa? 5 hari jar. Nah, bila sudah sampai ke Pangkalan Bun tuh, umpat urang lagi sudah. Zuhurnya ampat, asarnya ampat. Kada boleh. Surang musafir nih, ini lain kampungku jua ngini jar. Kampungku di Banjarbaru aja misalnya. Tetap kada boleh lagi sudah mangkasar. Yes, kemudian. Dan demikian lagi, Jika ia syak akan imamnya, syak tu bahasa kitanya ragu-ragu. Demikian lagi jika ia syak akan imamnya, adakah ia mukim atau musafir. Imamnya nih sembahyang, urangnya musafir kah mukim kah? Maka lazim ia mentamamkan sembahyangnya itu. Maka kita umpat sempurna. Nah, umpat sembahyang nang sempurna empat rakaat. Kalau kita ragu-ragu nih imamnya nih, urang musafir kah kada kah? Umpat ai baimaman jua. Itu kita niatnya jangan kasar. Kalau-kalau sidin sempurna kaytu nah, kita kada boleh batinggal di tangah jalan. Kecuali kita pas di parkiran ya, kalau mana aja pian ya. Aku handak anu jar, handak ka Palangka jar. Pas sembahyangan, nyata musafir sidin sudah. Sakalinya sidin sempurna sembahyang. Aku udah bisa mangkasar kam jar. Udah suah lagi mangkasar nyaman anu ya. Usalinya tuh nang ngalih nah ya. Nah, misalnya, dah kita pang maumpati nang sempurna jua. Nah, jadi makanya jin apa nih? Dua kah empat kah? Dua ya. Nah, lain bini dua kada, dua. Arti dua itu napa ngarannya, sembahyangnya dua rakaat aja, mangkasar paham ngarannya itu. Nah, jadi keringanan rukhsah daripada Allah Ta'ala itu kita ambil, manfaatakan. Nya ada jua urang tuh lah mangaras. Apa aja dikurang-kurangi jar. Kada ke mana-mana jua kita jar. Musafir ini kawa aja lain awak lapah banar, lain kaya bahari di zaman nang bahujan bapanas, maksudnya di padang pasir tuh, tuh wajar aja dua aja. Kadada hubungannya lawan itu ya lah, hukum musafir kasar ini sampai hari kiamat. Bapesawat gin musafir jua ya lah. Ke Jakarta, nah, sejam aja sampai. Bolehlah inya manjamak, mangkasar lah manjamak, boleh inya. Matannya aja sampai aja. Sayangnya aja nah. Nah, ambil aja. Tuhan memberi kelebihan sudah. Tapi mun puasa jangan babuka am ya lah. Wah, ini. Kada kawa dikasar-kasar ya lah. Buah nasi kuning sakalinya. Subuh nah. Seorang musafir lah, jangan dituruti lah. Di pesawat makan sakalinya sidin. Itu wa an tasumu khairul lakum ya Tuhan. Puasa lebih baik bagi kamu. Tahan aja ya Allah. Tapi kalau masalah sembahyang ini karinganannya langsung Allah Ta'ala menyuruhakan gitu. Kemudian dan jikalau yakin ia kemudiannya itu akan musafirnya sekalipun, sekalipun pas sudah di tangah sembahyang, sidin tadi musafir jua sakalinya jar niatnya aja. Niatnya musafir jua aja. Tetap aja kita wajib menyempurnakan sembahyang karena niatnya tadi di awal tadi tuh nah harus tahu. Yes. Kemudian dan jika yakin ia akan imamnya itu musafir, tetapi syak ia niat imamnya. Adakah ia berniat mangkasar atau berniat tamam? Tamam tadi kita sempurna tadi empat rakaat. Maka yang demikian itu tiada memberi mudarat, yakni harus dikasarnya. Boleh aja. Nah, jadi kalau inya nang urang musafir nih lah, lalu inya beimaman, inya yakin aja imamnya tuh urang musafir. Nah, inya nih kaya apa? Si imam nih, si makmum nih, inya boleh inya niat mangkasar, niat boleh niat sempurna. Munnya niat kasar jua, sakalinya imamnya sempurna, umpati aja. Walaupun misalnya usalli fardhu zuhri rak'ataini kasran imaman makmuman lillahi ta'ala, Allahu Akbar, aku sembahyang zuhur dua rakaat mangkasar karena Allah Ta'ala. Karena yakin imamnya tadi itu, nya udah sama di perjalanan, tujuannya sama. Pada ziarah ke Sampit misalnya. Nah, pas sakalinya imamnya tahiyatul, urang miring barataan nih. Sakalinya sidin tahiyat awal. Allah ya. Nah, kita niatnya dua tadi nih. Apakah kita singgah di tangah jalan? Kada boleh. Umpati. Jadi empat. Niatnya dua, tapi gawiannya empat. Karena kalau kita sudah mulai beimaman tuh kada boleh tajun di tangah jalan. Imamnya mabuk, kenapa? Katiwas umpat. Makanya imam ini harus tahu juga. Ya lah, ya, jadi kalau sudah nang siap berangkat ke mana tujuan kita? Kita tujuannya ke Kandangan misalnya. Nah, itu umpat aja ke mana-mana. Kada boleh ya, aku singgah di anu aja, di anu Tambak Anyar aja aku aja turun. Ah, maka tapi yang tadi bayarnya sama. Anunya sama, kada boleh batinggal itu dalam sembahyang gitu nah. Tapi kalau kita musafir-musafir nang apa berjalan-jalan. Itu dalam sembahyang kada boleh turun bedahulu tuh kada boleh. Bebatal kecuali darurat. Darurat yang lah, apa daruratnya misalnya takantut dah. Mengapit-ngapit ka burit. Nah, imamnya bismillahirrahmanirrahim. Al-jahwah. Imamnya kita sudah tuntung waladdallin. Imamnya masih ai ihdinas syirat. Mengapit-ngapit sudah sarakaat nang kedua. Dah kita, aku dah kita, aku ampih umpat pian. Dahulu lagi sudah. Lambat banar. Nah, itu boleh. Daripada kita batal dua kali takantut. Oh, dia nah. Tuh ngapit-ngapit sudah. Nah, minum dulu. Nah, sudah ya lah, jadi mengerti itu sudah. Kemudian demikianlah disebutkan oleh Imamul Ghazali rahimahullah taala dalam Ihya Ulumuddin. Dan ditambah oleh ulama fuqaha pulang akan syarat yang keempat, syarat mangkasar ni boleh nang asalnya empat jadi dua. Hendaklah mengetahui akan harus kasarnya itu. Hendaklah mengetahui akan boleh, harus itu boleh kasarnya itu. Maka jika ia mengkasar atau menjamak sembahyang padahal ia jahil akan harusnya itu, niscaya tiada sah kasarnya dan jamaknya. Jadi kita nih kada tahu ukuran perjalanan boleh mangkasar tuh berapa. Ini kira-kira ulun misalnya tulak ke mana tuh? Tadi ke Jembatan Barito situ ya, sampai zuhur. Ini kira-kira jua mulai Banjarbaru berapa kilo yo sampai ini, kira-kira boleh kada mangkasar sudah. Jadi jenang sikungnya boleh kalau guru aja. Jauh pang sejam setengah pian ke sini aja macet ya Allah. Entah karena kada macet setengah jam kan sampai misalnya. Iya aja. Ah, boleh kalau lejar. Padahal ini kada tahu lagi kita nih hukum aslinya tuh. Pas kada hitungannya. Kalau kita mangkasar kada sah sembahyangnya. Jadi harus pasti-pasti. Harus pasti-pasti ukurannya berapa. Nguliling yang habis minyak pada di situ-situ aja mangkasar sekalinya sidin. Nah, kayak Pelaihari misalnya ya lah, Pelaihari itu kira-kira sampai mana batas boleh mangkasar mulai Banjarbaru nih? Apa sampai mana Sungai Danau tuh nyata sudah ya lah, nang belum masih di gunung-gunung mana kah? Cuma asa jauh sudah, asa lapah sebab nang tit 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 macet sudah. Iya. Boleh kalau sudah mangkasar kita nih sudah ya. Lalu mangkasar di anu di pantai ya Allah. Allahu Akbar. Nah, sekalinya imbah tuntung mulai sini guru aja ke situ paling 40 kilo jar. Jadi kada sampai lagi lah. Ya kada sah sampai kita tadi. Jadi harus yakin sampai kada. Maka barabai nyata sampai ya Allah sudah. Itu sudah mungkin Kandangan kan. Nya batasnya itu 82 kilometer paling kurang. Jadi perjalanan kita mulai sini nih, jakanya hakun menghitung tuh. Tapi kan ada tulisnya pal-palannya sudah. Nah, ini berarti ini boleh sudah. Boleh mangkasar, boleh manjamak. Kalau perjalanan itu sekitar 80, apalagi 90 pal sudah. Apalagi tulisannya 200 kilometer, ini nyata sudah boleh itu sudah. Nah, boleh itu sudah menjamak mangkasar nih. Jadi syaratnya nya harus tahu. Boleh kada? Gitu. Mulai bandara ke Surabaya itu berapa ribu kilo ya kan? Nah, usah gede hitung ya lah. Ya turun langsung sampai. Akhirnya sampai yang dua rakaat aja. Boleh, nah itu memang perjalanannya hitungannya jauh itu. Nah, bukan dihitung lapahnya, ada jaraknya. Jadi musafir ini jaraknya. Kalau puasa itu tuh jaraknya lawan lapahnya. Mun kada lapah jangan bebuka. Tulak saban hari ke Jakarta, bawa nasi kuning terus misalnya. Orang musafir lah, jangan dihiri lah, jangan misalnya. Boleh ya itu, cuma sayangnya, sayangnya. Ya Nabi kita, mun kita nih lah bebuka puasa bulan Ramadan nih. Kada uzur, uzur nang bujur-bujur nang kada kawa kada tuh. Lalu kita bayari setahun sehari puasa, nang kada puasa tuh dibayari setahun, tetap ganal puasa nang sehari itu. Karena mengalahkan bulan-bulan lain bulan Ramadan tuh. Makanya jangan kada puasa itu aja sayangnya. Biar nang aku juga bilang nih titikan liur mun kada baroko jar. Boleh kalau lagi bebuka kalau jar. Ayo sabar aja dulu, tahan aja dulu. Maraha kena orang lawan kurma, seorang langsung lagi bilang, "Ya Azim." Boleh. Ya. Orang kurma sunatnya, sidin lawan rokok afdalnya misalnya. Kenapa ya? Udah semingguan sudah sahap, seharian menahan sudah. Ya lah. Nah. Terus kemudian ya. Jadi istilahnya tuh nang kaya itu tuh tahani aja. Habis kemudian dan sudah. Dan lagi menambahi oleh setengah ulama akan syarat yang kelima. Mengkasar bertambah terus syaratnya nih pinanya nih. Yaitu hendaklah kekal saparnya itu daripada permulaan sembahyangnya itu hingga akhirnya. Apa maksudnya tuh ya? Kita nih lah, nang boleh dikasar itu kita masih dalam perjalanan. Kalau di rumah, misalnya lah pian nih hendak ke mana? Dia hendak ke Batulicin. Tulak jam berapa nih? Anu, jam 11. Hadangi anu ja gin ya, anu, jam 2 pasakan nang zuhur aja gin ya. Nyaman kada lagi sembahyang di jalan ya. Mengkasar aja. Bang orang di masigit. Kan kita di rumah usalli fardha zuhri rakaataini qasran, Allah. Belum keluar lagi orangnya. Itu kada boleh mengkasar. Minimalnya keluar batasan kecamatan. Kecamatan Liang anu Landasan Ulin. Nah tuh di Masjid Agung. Asa masih kurang ragu-ragu, Masjid Al Karamah anu mangkasar di situ. Boleh sudah. Kena pulang asar pulang. Ulun handak ka Amuntai misalnya, yalah handak ka Sungai Turak nih. Jangan masuk wilayah Sungai Turak dulu. Barangan di anu di mana tuh ngarannya, Banua Lima situ kah, singgah di langgar. Sebab bila sudah sampai ke situ, asar kita sembahyang tuh kada boleh lagi mangkasar. Harus sempurna sembahyang kita. Itu maksudnya kekal saparnya tuh, kita nih sembahyang tuh di jalan masih. Di jalan. Kita kadang-kadang kayak ini anu aja. Anu kena gan di anu ja gan di anu kita handak ke Barabai misalnya, deh di anu ja gan sembahyang di pantai aja. Soalnya latih salawar, pina hancing-hancing salawar. Ke rumah ja gan sembahyang. Nah, bila sudah sampai ke rumah tuh sudah kita kada boleh lagi mangkasar sudah. Harus sempurna karena mangkasar ini nih harus dia kekal di tengah jalan masih. Minimal jangan masuk ke kecamatan. Kecamatan Selamat Datang, Kecamatan Labuan Amas Utara aja. Nah, itu kita rumah kita di situ. Jangan dulu. Nah, kalau kita ini keluar lah dulu pada Gunung Manggis nih, ke Masjid Agung itu misalnya. Nah, boleh sudah anu, sudah mangkasar sudah. Jadi kekal dalam musafir ini maksudnya inya belum, inya sudah tulak sudah dan belum sampai. Maka jika mukim ia di dalam negeri, nah yalah, berdiam inya. Padahal di dalam sembahyang atau ia berniat akan mukim, niscaya lazim ia mentamamkan sembahyangnya itu. Inya belum tulak lagi, masih dalam negeri, kada boleh, harus sempurna. Atau inya berniat bermukim di situ. Mukim tuh lebih pada 4 hari tadi. Mun pian badiam lah, bulik misalnya ke handak ke Jakarta, berapa hari rencana nih? 10 hari aja. Itu mukim ngarannya. Itu mukim itu sudah. Jadi mun kawa tuh jangan berniat berapa hari itu, jangan berniat dulu. Sampai akan ke situ pina rame hanyar berniat. Mana menambah hari ya pulang. Jadi kita selama di situ kita mengkasar terus. Tapi kalau pian aku aja rencana 6 hari pang ya. Bebaya sampai sempurna sembahyang, kada boleh lagi sudah mengkasar sudah. Nah, jadi niat nang musafir ini penting jua tuh yang berniatnya tuh. Amun dua pang isi kampung leh. Ya, Pak. Jadi nang ngaran mukim itu tuh nya mukim lawan mustautin. Kalau mukim tuh kita misalnya berniat lebih pada 4 hari di kampung orang, itu mukim. Mustautin. Mustautin tuh berniat seumur hidup. Ustaz Azhar nah. Ustaz Azhar berniat di sini seumur hidup, berkubur sini kah rencana. Aku ja Azhar berumah aja kadada lagi, beisi lagi sini buhannya kadada, mulahan kadada jua, tanah ngalih kadada. Niatku nih sementara jadi imam pang sini aja. Nah, berarti ikam tuh ngarannya mukim. Mukim. Nah, mukim tuh wajib sudah sembahyang Jumat sudah. Mustautin, nah mustautin ini nang mansahakan sembahyang Jumat. Makanya orang tuh lah maulah perumahan. Kadada yang aslinya di sini, urang sini aja nih, urang mukim aja, urang mukim aja, kada nang berniat badiam situ lagi. Itu kada boleh maulah masigit dahulu. Kecuali ini rumah ulun pribadi pang, Guru ai. Makanya panyewa-panyewa nih lah, maaf, panyewa-panyewa tuh misalnya, itu kada mencukupi syarat sembahyang Jumat. Kita misalnya Jumatnya urangnya 30-annya, lalu kita hiau buhan urang nang manyewa-nyewa nang kada baniat badiam selamanya di sini nih. Pas 40, kada sah Jumatnya. Harus nang asli badiam sini. Bisi rumah sudah, ya kalo, gawian ada di sini, kemudian niatnya ya munnya memang dasar di sini, takdirnya mati di sini, ayo di mana kah buhannya nguburakan, asal dikuburakan lah jar. Kadada niat handak lagi bulik tuh. Tapi mun jar pian, aku jar payaian, aku ni kadada, sementara begawi Guru ai sini. Rencana aku mati di Balikpapan pang jar. Wadah bini aja jar situ jar. Nah, pian tuh mukim aja, kada mencukupi syarat sembahyang Jumat. Nah, itu. Tapi boleh sudah mangkasar, menjamak sudah. Itu dalam hukum tuh lah. Nah, jadi kita, mun ulun tuh diam sini nih sudah anu pang, sudah berniat di sini ya, rumah di sini ya kalo sudah, sedang diusir urang, makanya mun diusir urang paksa ya bulik. Makanya rumah di Amuntai itu kada dijual-jual, kalau-kalau itu nah, ya kalo, cadangan ai, macam-macam ai nang ngaran guru. Ya, kada tahu pang, pian nya menetawa, tatawa aja ya Allah. Ustadznya tatawa aja, cuma di dalam hati ini menangis jua lah. Mudah-mudahan ya Allah, mudah selamat aja niat itu sudah. Kemudian terus syahdan, syahdan tuh jar Guru Arjun tuh ada lagi masalah pulang. Sapar yang harus dikasarkan sembahyangnya dan harus dijamakkan sembahyangnya itu yaitu sapar yang lanjut lagi mubah, yaitu dua marhalah atau lebih. Jadi nang boleh mengkasar manjamak itu jar sidin, kita tuh dalam perjalanan tadi tah, lanjut pulang, kada tadiam, kada sampai aja, anu apa ngarannya, berapa, dua marhalah atau dua marhalah ya tadi dalam fikih itu 82 kilometer lah, saitu sudah. Amun kita ke Martapura aja ya kalo, itu kada boleh manjamak, kada boleh mangkasar lagi. Biar besepidahan lah 3 jam sampai ke situ, hanya manjamak sidin. Nah, tiwas parak aja jaraknya. Nah, jadi perjalanan itu jauh kayak itu nah. Dan dua marhalah itu ibarat daripada perjalanan 2 hari, bahari itu kayak itu ya kalo. Wah, ini kan kita berkendaraan sudah. Mungkin bahari orang ke sini ke Amuntai itu bisa mun berjalan ya kalo 2 hari jua. 2 hari atau 2 malam atau sehari semalam. Oh, ini kan yang ya nah, sampai ya. 2 jam lah kira-kira. Anu lah, sampai ke Amuntai itu 4 jam. Kira-kira temuan Pak Hanafi 2 jam setengah aja sidin. Oh, ya laju. Misalnya tuh tetap aja boleh mangkasar manjamak karena jauh jaraknya itu. Atau 8 parsah atau 1 parsah atau 3 mil atau 1 mil, ini bahasa-bahasa orang sana aja nih lah. Atau 4.000 langkah, hitung ha sorangnya lah. Ada nang menghitung sekalinya tuh lah, 4.000 langkah jar, itu nang boleh musafir. Kan ulama bahari saking rajinnya menghitung musafir nih, hitung satu, dua, 4.000 langkah. Nah, atau satu langkah itu tiga tapak kaki. Nah, itu. Dan murad dengan safar yang mubah. Murad itu nang dimaksud dengan safar yang mubah itu yaitu safar yang diharuskan oleh syarak, sama ada wajib atau sunat atau makruh. Jadi nang boleh musafir itu nang boleh disyariatkan oleh agama, tulaknya itu maapa kayak itu nah. Ada wajib, ada sunat musafir, ada makruh. Seperti orang yang musafir seorang dirinya atau dua orang, maka itu makruh jar. Jadi paling kada musafir itu bertiga bahari itu ya kalo. Besurangan anu padang pasir kan orang jadi maulah kitab nang ini nih bahari. Ya, perampok kah, mun wahini kita surangan aja. Nah, cuma ya tadi nang kita bilang kisah belajar amir-amir nih, bilanya bertiga, ulah seikung amir pimpinan. Mun bertiga itu kan insya Allah aman di jalan. Jadi perjalanan surangan itu hukumnya makruh. Berdua makruh, bertiga hanyar kan hilang makruhnya. Jadi mun jaka kita tulak tuh tegeni kawan kah misalnya, supaya jangan sampai hukumnya makruh tadi. Kecuali surangan, menjuuk surangan, hilang datang orangnya. Kada bisa bebawaan kawan tulak yang suranganannya. Tetapi harus dikasarkan sembahyangnya itu. Boleh inya mengkasar, walaupun surang, tapi hukumnya makruh. Dan keluar dari, iyalah keluar baca. Dan keluar daripada demikian itu, yaitu safar yang maksiat, yang haram. Nah, jadi nang boleh musafir inilah wajib, musafir wajib, kayak bahaji, yalah, atau nuntut ilmu nang wajib, makruh seperti nang tadi, sunat, tulak pangantinan keluarga, silaturahim, hilang, lawas kada behilang, itu sunat hukumnya. Mubah seperti bejualan, tulak anu mamasar jar urang. Mamasar tu mubah hukumnya, boleh. Nah, lain pada hukum nang itu tu haram. Lain pada nang lima macam tu haram. Seperti safar orang yang durhaka akan ibu bapaknya. Kabur inya, bakalahi lawan kuitan. Itu inya mun inya manjamak mangkasar, kada boleh. Padahal ia lari daripada keduanya. Usah gin lagi aja mama aja abah ini aja, pisahnya anu. Nah, itu kada boleh. Dan seperti safar hamba orang yang lari daripada penghulunya. Anak buah lari, yalah, ini hamba pang bahari, mun wahini ini kira-kira kada lagi hamba sahaya tu sudah. Dan seperti safar perempuan yang lari daripada suaminya. Bini kabur. Apakah gara-garanya ya Allah, akhirnya tulak baangkut membawa kuper sorangan semingguan inya, kada menelpon, kada kawa diangkat misalnya. Nah, selama inya musafir tu inya mengkasarnya orang alim ya Allah, misalnya bininya orang pesantren jua mengkasar inya. Kena malam sembahyang tahajud inya. Nah, itu jar ulama napa ya, parai berataan itu. Jadi mun handak lari jua padah larinya tuh. Izin, ulun handak kabur satumat, muyak lah muha pian nih. Mama ya pian kada magan nang salah-salah, ulun asa kada tahan. Ulun izin kalah nah, bujur lah nah. Ini supaya ulun sembahyang nyaman, supaya ulun sah sembahyang. Boleh kada ulun kabur dulu? Maraha pian kada usah maungkusi ulun samingguan, ulun handak wadah kemana kah jangan dicari, cuma insya Allah saminggu bulik aja. Jar nang laki, sebulan kan kada apa-apa jua ikam jar. Nah, misalnya ya lah, itu kada apa-apa itu. Boleh aja nya musafir, nya nang yang kada beizin gitu maksudnya. Kalau wahini misalnya nang bila buka rumah, oh ikam nang dilihat tarus jar. Betamuan laki nih kada tapi kaluar-luar pada rumah, ke masigit, ke rumah mah. Jadi muyak betamuan, akhirnya jar nang bini, dah kaya ini sudah kita nah, berpisah dulu sementara dulu. Makanya ada Pak Iskandar, khuruj fisabilillah dulu. Kena sa 40 hari, kaganangan kaya pengantin hanyar pulang am. Kada lawas bini muntah. Aja betianan soalnya jadi. Amun betamuan tiap hari kada mau jadi misalnya ya lah. Nah, lalunya beizin musafir. Nah, itu kada apa-apa itu. Ini nang kada beizin maksudnya lari daripada suami. Seperti safar orang yang berhutang yang lari daripada orang yang menghutangi akan dia. Nih, nyatakan jua nih kabur. Kabur aja, kada kawa bayari. Jadi jar nang behutang, nang mehutang ini, ayo kada apa-apa jua pang nya sembahyang, maka nang lari ni anu buhan majelis ilmu jua ya lah. Kada kawa bayar lagi, lalu nya menjamak mangkasar, kada boleh itu. Kada boleh itu, bukan, jadi kada sah itu sudah. Kan dia serta ia kuasa membayar akan hutangnya. Kawa bayar tapi lari itu leh. Nah, itu kada boleh. Berarti pemahamannya munnya kada kawa bayar, lari misalnya, sah aja sembahyangnya, mangkasarnya tuh. Cuma berdosa. Cuma berdosa. Ini sudah sampai ke sana, pian mencari ulun, kaja ulun lari dahulu, begawi aja, kena datang yang membayari aja. Nah, ada apa itu? Dan seperti safar orang yang merampas, yang memutuskan jalan, perampok maksudnya. Di kampung saurang, iya lo, umpat yasinan jua. Bila malam Minggu, semingguan hilang, merampok inya. Nah, tulak merampok tadi nih misalnya, lalu inya menjamak mangkasar, udah boleh jua. Dan seperti safar orang yang hendak membunuh. Nah, ini haram nang haram-haram nih lah. Akan orang kada boleh jua. Seperti safar orang yang menuntut pemberian daripada raja-raja yang zalim, yang adalah hartanya haram. Kada boleh jadi anu mengortingi anu raja, ya. Cukai bayar sini aja. Mana pian bila kada bayar, pian ku makan ku, pian tuh orang nang mengorupsi aja. Ya, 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 nah, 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 ya. Nah, mendatangi inya tuh, kada boleh jua. Dan seperti safar orang yang berkehendak membinasakan antara muslimin dan atau sebagainya. Pokoknya nang kada bagus, kada bagus tuh kada diterima kasar jamaknya itu aja. Maka sekalian itu haram. Nah, dah. Tiada harus ia mangkasar, tiada harusnya kada boleh inya mangkasarkan sembahyangnya itu, dan tiada harus menjamakkan sembahyangnya itu. Kada boleh. Dah, kemudian kada berbunyi lagi jam kita nih lah, tet-tetnya tuh kada ada lagi sudah. Ini kurang manfaat ini akhirnya, ya Allah. Diubah-ubah pang nang bisa tuh, gitu. Kada betah baca lagi gitu. Jadi apa manfaatnya nih? Apa yang bermanfaat? Kamat. Tet, tet, tet. Ya, ini kada di AC jua lah. No. Ya, kamat dia belum kamat-kamat aja lagi jua orangnya lah. Nah, jadi supaya, jadi mun kita pengajian tet, tet, oh berarti ampihan sudah. Kada berbunyi nih, ya, tahu lah kalawasan lah. Makanya biasanya ada undangan lah, sadar lah. Nah, ada undangan jadi siapa no? Pak Sukis kah? Nah, Sukis. Sukis, apa Sukis Yawati kah ngaran sidin nah. Sukis, nah, mahaul jar. Tapi kada lawas kalau, nah, kada lawas tuh kalau bahapsi pulang ya, padih parut ya. Bah ini undangan jar barataan di itu di Pasapan Nusa memimpin anu Arul memimpinnya, insya Allah. Adapun orang yang mengkasatkan akan safar yang mubah itu, maka ia berbuat maksiat di dalam safarnya itu, maka tiada tertegah akan kasarnya itu. Adapun orang yang mengkasatkan akan safar yang mubah itu, artinya nang tujuannya safar nang mubah, ya kayak berdagang tadi misalnya, atau membanjur kah, munjun kah, kayak ka Palangka situ misalnya, itu safar nang mubah nih. Maka ia berbuat maksiat. Sakalinya pas di jalan, kendaraan orang diambilnya. Asalnya inya niat maunjun aja, kuncinya baandak di situ. Nah, ya. Siapa tuh bawa aja. Nah kan maksiat nih. Di dalam musafirnya, maka tiada tertegah akan kasarnya itu. Nah, ya, karena niatnya mendatang. Kalau kita niatnya merampok ya, itu nyata kada boleh. Tapi kalau nang pas waspadalah, waspadalah di mana ada anu kesempatan, oh situ ada anu, jadi saya kan ada nang Bang Napi bahari bepesan nang matanya sebelah tuh. Nah, jadi pas pina HP niat sembahyang, niat sembahyang ke masjid. Hanya ada HP tertinggal nih. Kamera dilihati dulu. Nah, ada kameranya. Mati sidin kulimeternya situ, mati berataan misalnya. Jadi ambil lagi sudah. Nah, misalnya itu kan mendatang niatnya ngarannya. Asalnya kada niat itu. Kalau orang musafir, asalnya kada ada niat jahat, pas di tengah jalan berniat jahat, itu jar bolehnya musafir. Kemudian dikit lagi lah. Tadi ada bunyinya tadi teh. Sudah kah? Oh, kamat sudah leh. Kemudian dan setengah daripada syaratnya, wallahu alam. Ya, bagus saja ditunjuk aja dulu, kada tahu tadi. Kamat sudah. Wallahu alam bishawab. Jadi habis ini diundang nih anu ka wadah Pak Sukis tadi, mudah-mudahan kawa tulakan, ulun izin saudara lah. Nah, izin, jadi ulun serahkan pian aja sudah di situ sudah. Pimpin mulai Yasin sampai zikirnya, ya lah, supaya kada malalang terus itu ya lah. Ini kada mau ya tadi. Hah? Serahkan sudah. Amin, amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minkum taqabbal ya karim.